Hrơi anai, hrơi năm, tŏ tui hrơi Khua thun đăo. Tơlơi pơtŏk Matthêô 10, mơ̆ng 24 truh pơ 30. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô mơyang ñu čih, ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Pô juăt tui ƀu hloh ôh kơ nai, hlŭn ƀu hloh ôh kơ pô sang. Pô juăt tui jing hrup kar nai, hlŭn hrup kar pô sang. Tui yơh. Plă kơ ñu iâu pô sang Bêelsabul, jai đơi ƀing ană sang ñu dơ̆ng. Anŭn anăm huĭ ôh kơ gơñu, yua kơ ƀu hmâo hơgĕt hơgŏm hăng ƀu jing rơđah ôh, pơtŏp arăng ƀu thâo. Hơgĕt kâo laĭ kơ ƀing gih amăng kơnăm măt, laĭ bĕ amăng bơngač. Hơdôm tơlơi gih hmư̆ amăng tơngia, pơhmư̆ bĕ ƀơi bơbŭng sang. Anăm huĭ ôh kơ ƀing pô dưi pơdjai drơi jăn, samơ̆ ƀu thâo pơdjai bơngăt jua. Huĭ bĕ kơ pô dưi pơrăm pơrai wăt drơi jăn wăt bơngăt jua amăng apui kơtir. Arăng ƀu sĭ čim gač dua drơi sa prăk ôh hă? Biă dah ƀu hmâo sa drơi čim lê̆ trŭn kơ Ama ƀing gih. Djŏp arăt ƀŭk ƀơi akŏ gih yap laih. Anŭn anăm huĭ ôh, gih yom hloh kơ lu lin čim gač dơ̆ng. Anŭn hlơi pô pơrơđah kâo ƀơi anăp mơnuih mơnam, kâo dơ̆ng pơrơđah ñu ƀơi anăp Ama kâo pô dŏ ƀơi adai. Hlơi pô hơngah lui kâo ƀơi anăp mơnuih mơnam, kâo dơ̆ng amra hơngah lui pô anŭn ƀơi anăp Ama kâo pô dŏ ƀơi adai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni kơ adơi amai adơi ayŏng, bơni Khua Yang Adai. Sĭt mơ̆n ơi Matthêô čih glaĭ boh hiăp Yêsu Khua kơ abih bang ană mơnuih. Yua anŭn yơh ƀing pô hlâo adih ta pơmĭn ƀăng pran tơlơi hơdip ană mơnuih ta. Pô hlŭn hăng pô sang hiư̆m thâo pơkơnar lĕ. Samơ̆ Khua Yang Yêsu lĕ kiăng kơ ta hrup hăng pô sang, anŭn jing yơh. Yua anŭn yơh ñu kiăng kơ ta hrup hăng ñu, djŏp bruă ñu ngă kiăng ta ngă tui mơ̆n. Anŭn lĕ jing hrup yơh bruă pô sang. Anŭn ñu laĭ dơ̆ng ƀăng kơnăm măt, tơdah lĕ amăng kơnăm măt, laĭ bĕ amăng bơngač. Tơdah ñu laĭ ƀăng kơnăm hmư̆ amăng tơngia, pơhmư̆ bĕ amăng bŭng sang. Anŭn Yêsu Khua ñu pơrơđah kiăng kơ ta thâo jơlan Khua Yang Adai. Hơgĕt Khua Yang Adai pơtô laih ƀăng kơnăm măt, ta pơtô, ta pơlaĭ bĕ kơ adơi amai adơi ayŏng ta ƀăng bơngač kiăng kơ thâo pô hmư̆ hăng đuaĭ tui jơlan Yêsu Khua. Anŭn yơh či ƀăng bruă Yêsu Khua ñu kiăng ƀing ta djŏ tui jơlan ñu, kiăng hrup hăng ñu, dah mơ̆ ta dưi mă bruă kơ khul jơnum mơyang. Anŭn mă dưi hmư̆ brơi adơi amai adơi ayŏng plơi pla ƀôn lan ta kiăng thâo jơlan Ơi Adai, thâo Khua Yang Adai. Mơ̆ mơ̆n ñu laĭ dơ̆ng đăm huĭ, huĭ bĕ kơ pô dưi pơdjai gah drơi jăn gah bơngăt jua. Mơ̆ đăm huĭ ôh kơ pô pơdjai drơi jăn đôč, mơ̆ ƀu dưi pơdjai ôh bơngăt jua. Anŭn yơh jing Khua Yang Adai yơh, mơ̆ng phŭn Khua Yang Adai hrih rai drơi jăn ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai. Mơnuih hmâo bơngăt jua, hmâo drơi jăn. Samơ̆ ñu ƀu thâo pơdjai ôh gah mơnuih drơi jăn. Ană mơnuih ƀu thâo pơdjai ôh gah bơngăt jua, sa drơi jăn đôč. Samơ̆ Khua Yang Adai ñu hrih rai ană mơnuih ta tơm drơi jăn, tơm bơngăt jua. Ñu kah dưi pơdjai tŭ drơi jăn, tŭ wăt bơngăt jua. Anŭn yơh abih bang ƀơi tơlơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Kiăng kơ ta thâo huĭ kơ Khua Yang Adai abih pran jua ta pô, samơ̆ kơ adơi amai adơi ayŏng ƀăng tơlơi hơdip, hmâo pô či ngă kơ ta, hmâo pô či ƀrưh meh kơ ta. Anŭn jing bruă drơi jăn đôč, samơ̆ bơngăt jua kiăng thâo huĭ hloh kơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh jing Khua Yang Adai yơh prŏng hloh, anŭn ta abih bang ƀăng tơlơi hơdip ta, kiăng kơ ta djŏ tui jơlan Ơi Adai, djŏ tui Khua Yang Adai, jing ta ñu yơh prŏng hloh, ñu yơh dưi pơdjai gah drơi jăn pran jua. Hơgĕt tơlơi Khua Yang Adai ƀuăn brơi laih kơ ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng ta hrăm tui, hăng hơdip tui jơlan Ơi Adai. Bơni Yêsu Khua, bơni Ama Adai, bơni ƀing adơi amai adơi ayŏng ta.